Apakah hukum buat kenduri kendara, Pak Ustaz, sempena pergi haji? Apa hukumnya azan ketika melepaskan jemaah haji yang akan berangkat? Apakah sama hukumnya membuat kenduri kendara dengan membuat kenduri kendara sempena kematian? Dengar baik-baik, ini jawabannya, insya-Allah. Hadirin dan hadirat, dalam bahasa Arab, penyembelihan atau kenduri kendara ini ada 10 jenis, 10 nama. Bila penyembelihan itu sempena kelahiran anak, khasnya hari ke-7, 14, 21, atau baru sebulan lahir, namanya akikah. Sembelihan itu namanya akikah. Ajak tetangga, kawan-kawan datang ke rumah sebagai tanda syukur dapat anak, dapat zuriat. Kalau sembelihan itu sempena perkahwinan, nikah kawin, namanya walimah. Walimah itu pada asalnya nama sembelihan untuk beri makan orang sempena perkahwinan. Itu walimah. Pesta perkahwinan. Kalau sembelihan itu sempena haji, tamattu', namanya al-hadyu, yang kita selalu sebut dengan dam. Lain lagi namanya. Dan lain-lain lagi. Tapi bila sembelihan itu sempena hari raya haji, 10 Zulhijjah, atau 3 hari berikutnya hari-hari tasyrik, itu namanya udhiyah, yang dalam bahasa kita disebut korban. Itu sebabnya hari raya korban dipanggil dengan Idul Adha, dari kata udhiyah, yaitu korban. 10 Zulhijjah, bila disebut Idul Adha. Ustaz tidak dapat lupakan peristiwa besar terjadi 60 tahun yang lalu barangkali. 1962. 1962. 40, 60. Ya, 60 tahun lebih yang lalu. 10 Zulhijjah 1962. Ibu Ustaz Fatimah meninggal dunia. Ketika itu Ustaz baru berumur 15 tahun. Tak boleh Ustaz lupakan. Okey, mohon doa. Mudah-mudahan ibu, ayah dalam kubur mendapat tempat yang baik. Kubur mereka bagikan taman dari taman-taman syurga. Amin ya rabbal alamin. Baik, berbalik. Idul Adha maknanya hari raya korban. 1 Syawal namanya Idul Fitri. Kita dah jelaskan sebelum ini. Nah, timbul pertanyaan. Bolehkah Pak Ustaz kita buat kenduri kendara sempena naik haji sebagai tanda gembira? Minta tolong orang ramai termasuk jiran tetangga dan kawan-kawan doa
agar mendapat haji yang mabrur, lancar perjalanan dan selamat pergi dan balik, diberi kesehatan? Jawabnya tidak salah. Sebab Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat terakhir dari surat Ad-Duha, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun terhadap nikmat Tuhanmu, hendaklah kau sebut, hendaklah kau nyatakan, hendaklah engkau beritahu. Ayat itu memberi isyarat bila kita dapat berita gembira yang selama ini tertunggu-tunggu, haji dah 10 tahun barangkali, tak dipanggil-panggil juga. Tiba-tiba dapat naik haji. Karena gembiranya lalu kita ajak orang-orang yang kita kenal makan sambil berdoa untuk kita. Bolehlah kita namakan itu kenduri kesyukuran. Begitu juga apabila kita punya bisnes dapat untung yang besar. Lalu kita panggil kawan-kawan. Silakan datang. Lalu dalam perjumpaan itu kita awali. Mungkin banyak yang tidak tahu apa sebab saya panggil. Alhamdulillah baru-baru ini bisnes agak maju sedikit. Itu sebabnya sebagai tanda kesyukuran saya panggil. Sesuai dengan firman Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Itu sebabnya kita yang hidup mewah, tidak salah punya rumah yang bagus, tidak salah punya kereta yang bagus, tak salah. Apalagi kata Nabi Muhammad, tanda-tanda kebahagiaan manusia di dunia ada 3. Pertama, mempunyai pasangan yang saleh, salihah. Istri salihah atau suami yang saleh. 1. Itu tanda-tanda kebahagiaan di dunia. Yang kedua, punya rumah yang selesa. Yang ketiga, punya kenderaan yang selesa. Cuma pastikan saja rumah dan kereta itu dibeli dengan duit yang halal. Tak ada masalah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Jangan pula nak bermewah-mewah punya kereta sampai 30 kereta mewah-mewah belaka tapi hasil rasuah. No. Punya rumah 10 rumah tapi hasil rasuah. No. Tapi apabila kita hidup mewah, kemana-mana dengan sepeda buruk, bicycle buruk, punya rumah buruk, pakaian koyak-koyak, no. Salah dalam Islam. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nyatakan. Jadi berbalik kepada orang yang ingin naik haji. Lalu dia ajak kawan-kawan makan-makan kenduri sambil minta tolong didoakan. Tak salah. Yang salah itu ialah bila sempena kematian, buat kenduri kendara. Sebab membuat kenduri kendara sempena hari ketiga kematian, 7 hari kematian, 40, 100, atau menahun. Dia, kata Nabi, termasuk meratap. Dan meratap itu hukumnya haram.
meratap terhadap kematian seseorang. Haram. Sabda Nabi, "Inna niyahata minal jahiliyah." Meratap itu adalah tradisi, adat istiadat orang Arab jahiliyah. Tak boleh. Itu sebabnya Nabi SAW bersabda, yang bunyinya, kata Abdullah Al-Bajali, "Innan nara al-ijtima'u ila ahlil mayyit wa san'atut ta'am minan niyahah." Kami lihat berkumpul ke rumah ahlil mayit, ke rumah orang yang kematian, berkumpul di rumah orang yang kematian, wa san'atut ta'am, dan buat makan-makan. Dia termasuk bab meratap. Seolah-olah kita kenang balik kematian itu, menangis lagi, meratap lagi, sambil makan-makan. Dia, perbuatan itu termasuk an-niyahah. Hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad dan Ibnu Majah. Derjatnya sahih. Kata Rektor Islamic University Madinah, yang juga mantan mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz, guru Ustaz. Hadis ini sahih. Itu yang tak boleh. Tapi sempena kesyukuran. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis daripada Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam ini seorang Yahudi. Begitu Nabi Muhammad hijrah di Madinah, beliau termasuk orang yang turut menyambut kedatangan Nabi. Walaupun dia seorang Yahudi. Hebat Abdullah bin Salam. Hafal kitab Taurat luar kepala. Ketika jumpa dan melihat Nabi Muhammad yang baru datang dengan Abu Bakar, dia yang komen. Apa kata dia? Aku lihat wajah Muhammad ini bukan wajah seorang pendusta. Wajah Muhammad itu bukan wajah pembohong. Padahal dia Yahudi. Akhirnya Abdullah bin Salam masuk Islam. Abdullah bin Salam masuk Islam. Jadi sahabat yang mulia.